สวัสดีค่ะเรามานั่งสมาธิกันค่ะ Morning everyone let us start our morning meditation เราผ่อนคลายร่างกายนะคะเปิดมือสองข้างหงายไว้บนตักค่ะมองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสิมาตาจี Let us relax open both hands on the lap look at red dot at Shimataji forehead สังเกตบนศาสราระของเรานะคะที่กุนดาลินีทะลุผ่านขึ้นมาค่ะ We observe our sasrara which Mother Kundalini is piercing through ยกพลังและทำบันดันค่ะ Left hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that, you start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head, and loosen your shoulders and give it a twist. Now you tighten them. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times you have to tighten. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. เราหลับตาลงแล้ววางสองมือลงบนพระแม่ธรณีค่ะ We close our eyes and put our both hands on Mother Earth พระแม่ธรณีได้โปรดให้อภัยที่ลูกสัมผัสท่านด้วยเท้า และขอให้ท่านได้โปรดมอบความสมดุลดูดซับความไม่สมดุลต่างๆออกไปจากกายหยาบกายละเอียดและมอบคุณสมบัติของท่านให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please forgive me that I touch you with my feet and balance me and absorb all imbalance. Bless me with all of your qualities. ตั้งสติไปที่จักระที่หนึ่งค่ะมูลธาระ You put attention on first chakra มูลธาระขอสีคเนชาได้โปรดตื่นขึ้นในตัวของข้าพเจ้าปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้ามีค่าคู่ควรแก่สติของท่าน
Shri Ganesha, please awaken within me and protect me and make me worthy of your attention. อยู่ที่จักระที่1สักครู่หนึ่งค่ะมือซ้ายเปิดงานไว้บนตักค่ะมือขวาเราวางบนท้องน้อยด้านซ้ายค่ะสวาทิสถานซ้าย left hand open on the lap right hand on left สวาทิสถานคุณแม่ได้โปรดมอบความต้องการที่บริสุทธิ์คือความต้องการที่จะเติบโตความต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับท่านให้แก่ข้าพเจ้า Mother please bless me with pure desire the desire to become one with youมือขวาวางไว้ที่หัวใจฝั่งซ้ายค่ะ Right hand on our left heart คุณแม่ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ข้าพเจ้าคือความรักที่บริสุทธิ์ของอาดิชักติ Mother I am the pure spirit I am the pure love of Shri AdiShakti Mother please come into my heart and make me feel your love in my heart คุณแม่ได้โปรดเข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้าสัมผัสถึงความรักของท่านในหัวใจขวาวางที่หน้าผากนะคะก้มศีรษะลงค่ะ Right hand on our forehead bend our head down คุณแม่ลูกให้อภัยทุกคนรวมทั้งตนเองขอให้ท่านให้อภัยข้าพเจ้าเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าให้อภัยผู้อื่น
Mother, please forgive me as I forgive others. Mother, I forgive everyone, including myself.มือขวาวางกลับลงบนตักกับ right hand back on the lap สังเกตที่สหสราระค่ะบนจุดสูงสุดของศีรษะซึ่งกุนดาลินีกำลังพุ่งขึ้นมา We observe as Sahasrara, Mother Kundalini is piercing through. คุณแม่ลูกขอสิโรราบทุกอย่างไว้ณเบื้องบาทของท่านขอท่านได้โปรดมอบสมาธิอันปราศจากความคิดและปราศจากความลังเลสงสัยให้แก่ข้าพเจ้า Mother, I surrender everything at your lotus feet. Please take me to the thoughtless awareness and doubtless awareness. ในความเงียบสักครู่หนึ่งนะคะ We meditate in silence.อยู่ในสภาวะนี้ระหว่างที่ฟังคำสอนจากท่านสีมาตาจีนะคะ We keep this silent state. Listen to Shimataji teaching. Today we are going to worship the AdiShakti, and the reflection of AdiShakti within you is the Kundalini. We can say this is the worship of the AdiShakti and Adi Kundalini. If you understand
that all this, whatever is created on this universe and in many universes, is the work of the AdiShakti. Now many people believe that there is one God. It's true. There is one God, God Almighty. But He has His own powers which He can embody into someone and can get His own manifestation expressed. So first of all, He did was to create the power of AdiShakti. When it was created, then there was a sound. The sound that we call as Om, Logos, or anything you call it, by the primordial sound. And these three powers came out of that sound is A, U and Ma, Om. The AdiShakti is the one who embodies the desire of God Almighty. The desire of God Almighty comes out of His compassion and for His own expression, for His own manifestation, for His own reflection. I would say that He must be tired of loneliness, so He must have thought of creating a partner who will manifest His desires. Thus, the power of God Almighty separated from Him and formed an embodiment of His compassion, His desire to create. They say in Sanskrit they use the word chid vilas, is the enjoyment of the AdiShakti. Chid is, as you know, is chitta, is attention. The attention has its own joy. And to manifest that joy of her attention, she created all the universes. She created this Mother Earth. She created all this nature. She created all the animals. She created all the human beings, and she created all the Sajogis. This is how the whole creation has worked out. At this juncture, one may ask that why did she not straightforward create human beings? That was the idea of God Almighty. Just to create human beings without telling them anything, something better animals than the rest of the animals. But AdiShakti, being the mother, she had her own way of expression, that she thought she must create the mirrors for God Almighty to see His face, to see His image, to see His character. And that's how this long range of evolution took place. This evolution had to work out this way because they had to know from where they come. We must know that we come from nature. Even nature should know it comes from the Mother Earth. And Mother Earth herself has her own Kundalini. And she too is not just a dead earth, but she knows, she thinks, she understands, and she regulates. You can see in the nature how every tree has got its own limitations,
how every fruit is produced in a particular tree, how it happens, what works out, this kind of regulation. If this Mother Earth was moving with a higher speed than what it is today, we would not have been born even. Would have been less speed, it would not have worked out. See the whole plan that was made. It's a beautiful plan that the Mother Earth has to move around the sun in such a manner that different seasons are created. That's why the power, the Param Chaitanya, which is the power of the AdiShakti, is also called as Ritambhara Pragya. This is the power that does all the living work, all the organization, all the creation. In our human ego, we start thinking that we do something. We can create. We cannot. We cannot even create a dust of particle, leave alone anything else. Whatever is created, out of that we may combine, we can put together and create something. But if you see that this whole thing is nothing but beyond our any power, we cannot create anything. But what do we create is our myths, I should say. For example, something is made of gold. Still it is gold. Now, something is made of wood, whatever it is made, is wood. The principle is the same into everything. So, whatever may be your birth, whatever may be the country you are born, whatever may be your culture, you are human beings. Basically, you all are the same. You laugh the same, you smile the same, also you cry the same way. I haven't seen anybody crying with his hands, tears falling out of his fingers, do they? And that is how one has to realize that we are all bound by some common principle of life. And the common principle of life that is bound us by the AdiShakti is that we all have Kundalini within us. All the human beings have Kundalini within us. It is not in the animals also, but it's not so developed. It's not yet what we call is full form of Kundalini that can be awakened. But in the human form only, it has evolved as a connection, as the one that is the divine force within us, which is the reflection of the Adi Kundalini, which is so easily awakened in this Kali Yuga. This is the common principle we all have. So we have to respect all the people, all the human beings, whatever nation they come from, whatever country they belong, whatever color they have, because they all have their Kundalini. Then there are people, as you people are, who are awakened people, who are enlightened people, who have got your realization. So, when you understand that this is the enjoyment of the attention of the Adima, of the primordial mother, it's just the play.
and the enjoyment, then when you have achieved your full growth in spirituality, what should happen to you? What should we feel? And how do we then exist? This is the question many a times you have asked. Now, when you ask questions itself, it shows that you are not there. Because once you are there, you don't ask questions. Secondly, what happens to you is that you become just the existence. Just the existence. And that existence that you become, then you start reflecting the character of divinity. This divine character is expressed not only nowadays, also much before. In every religion we have had people who had this divine character very well developed. For example, even we can say the people who lived 3,000, 4,000 years back. In Colombia, I found that in their statues they had Kundalini and a Kumbha also. Commonly, whatever were found out, they had a Kundalini being expressed 3.5 coils. This Kundalini we have within ourselves is now proved to you. You know that there is this power within us. Also, you've come to know what happens when we deviate from the middle path of our ascent. Here also the same Kundalini, which is the expression of the primordial mother, tells you on your fingertips what's going wrong with you. Where are you lacking? What is your problem? So now, when we are enlightened people, we have become saints, and we are above all others, what should we do is to understand fully well, not only mentally but from your heart, that now you have got these divine vibrations. And these divine vibrations can tell you where are you, what are you, where is the problem. Also it will tell you wherever you go, like I talked to some people who went to Jerusalem. And they said, the mother, the whole place was just vibrating with spiritual vibrations. They went to Chhindwara, somebody, and he said, I'll find out mother's place, what is there. After all, it's not difficult, through vibrations I'll find out. So he said, as soon as I touched the platform, I started jumping. I said, now what to do? Where to go? From here only there are vibrations. How will I reach mother's place? So then he sat down and started wondering, now how will I find out where did mother take her birth? He was sitting down, and then he saw the star, which is the Venus. He followed the Venus star, and then he went and asked, and that's how he found the place. So the whole plan, the whole thing is not done haphazard in any way. If you see a tree, every tree has leaves, and every leaf is given chance to have the sun's rays. In the nature, if you see, it's so harmonious, so beautiful. We are the ones we spoil the nature because we don't understand that we have come from nature and we have to respect. I've already told you many a times about how human beings were formed by different chemicals who came, also carbon came from the Mother Earth. All this leads us to understand that we have a very big responsibility.
The whole work has taken thousands and thousands and thousands of years. And now you all have reached a state where you have become yourself. You know yourself. This is a very big, I think, say, a very big jump in the evolutionary process. Make it move in there. The evolutionary process started long time back. Just move it, keep it moving is better. No, don't fix it. Keep it moving. समझो बेटा. So I think it's very important for you to worship the AdiShakti and the Adi Kundalini. Is absolutely without understanding, absolutely you cannot understand how you have become a saint. When you will know within yourself you have got all these centers, and these centers have to be awakened through the awakening of the Kundalini, and that the Kundalini expresses herself through your fingertips. Unless and until you fully identify with this knowledge, there's always a possibility that you will deviate from the path of your perfection. Many people who come to Sahaja Yoga, I have seen, they meet some Sahaja Yogis who are halfway, and because they are mental, they start arguing, how is it this is this way, how is it this way. How is it he's a Sahaja Yogi, he behaves like that. There are so many ways of people relating to the power of the divine. I've told you in the beginning that God felt lonely, and that's why he created this AdiShakti, and through her the whole universe was created. But also true that as you are seeking, also the divine is seeking you. Also that your seeking is absolutely awarded if you understand the simple thing about divine. That it is the one that has given you intelligence. It is the one that has given you wisdom. It is the one which has given you whatever you have, as you were singing, that whatever we have is given by you. If that is the case, that all that you have is given by your Kundalini, by this mother power of your Kundalini, then it's very important to understand what is the need of keeping her happy and her satisfaction. You must try to see what makes her happy. As I said, there's a relationship between the realized souls and the divine. The divine is happy when you are happy. Or we can say, when the divine makes you happy, when you are happy, then the divine is happy. It's such a relationship. And it's so close. We can say as the sun has sun's rays, or the moon has
its own moonlight. It is so close, it's so ingrained, so much built in. And that should give you full control over yourself and over your development. They describe it in various ways, that you must surrender. Now, one surrenders, of course, with fear. If somebody comes with a sword and says, all right, you surrender, you may. But as soon as that person will disappear, you will take out another sword and cut his throat. That surrender has no meaning. That surrender is a surrender which is just forced on. All such surrenders have been creating problems because it has a reaction. But your surrender to divine is extremely joy-giving. เราจะฟังกันต่อพรุ่งนี้นะคะ อยู่ในสมาธิค่ะ Let us meditate, absorb all of her teaching.
Yes, thank you to Shimataji Reskundarini and Ted Bandan แล้วเรานมัสการขอบคุณคุณแม่นะคะยกพลังแล้วก็ทำบันดันปกป้องชักราค่ะ อย่างที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อตอนก่อนๆนะคะว่าสีอดิชักตินั้นค่ะก็คือความปรารถนาของพระเจ้าแล้วก็ท่านแยกออกมาเป็นพลังกุณดาลินีในตัวเราหนึ่งนะคะแล้วก็พลังของท่านคือปรมาชัยธัญญานะคะที่ดูแลทุกๆอย่างก็คือไวเบรชันนั่นเองค่ะดูแลทุกๆอย่างในโลกนี้ดราม่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมายาทุกอย่าง แล้วก็ท่านก็คือความปรารถนาของพระเจ้านะคะซึ่งพระเจ้าเนี่ยไม่อยากที่จะโดดเดี่ยวนะคะท่านมีความปรารถนาแล้วก็แยกออกมาเป็นสักตินะคะซึ่งเกิดจากความรักความเมตตาของพระเจ้าแล้วก็เกิดเป็นเสียงแรกขึ้นมาจากการแยกตัวนี้นะคะก็คือโอมนะคะแล้วอดิชักติก็เริ่มสร้างจักรวาลนี้นะคะท่านสร้างด้วยความสุขนะคะความปิติสุข ทุกอย่างเป็นเต็มไปด้วยความรักและความปิติสุขจอยนะคะแล้วก็สร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะให้เป็นภาพสะท้อนของท่านค่ะให้เหมือนกับท่านค่ะและมนุษย์เนี่ยจะต้องเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบโดยผ่านกระบวนการวิวัฒนาการนะจนกระทั่งตื่นรู้แล้วก็เป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์โดยที่กุณดาลินีในตัวมนุษย์ทุกคนเนี่ย จะพิเศษกว่าของสัตว์นะคะก็คือสามารถที่จะตื่นขึ้นแล้วก็เชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์กับพระเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะนั้นท่านจึงบอกว่าเราควรที่จะเคารพมนุษย์ทุกๆคนเท่าๆกันเพราะทุกคนนั้นมีกุณดาลินีนะคะมีเสียดิชักติอยู่ในตัวมีสักตินั้นอยู่ในตัวนะคะแล้วเมื่อกุณดาลินีตื่นแล้วกุณดาลินีท่านชำระล้างและผ่านทุกๆจักระค่ะทำให้คุณสมบัติต่างๆนั้นตื่นขึ้นแล้วเกิดขึ้นนะคะ สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ และเราจะรับรู้ท่านผ่านนิ้วของเรามือของเราไวเบรชันในมือในนิ้วของเราที่เรารู้สึกรวมทั้งในตัวบนสัสราระแล้วก็รายรอบตัวเราอยู่นะคะที่เราสามารถรู้สึกได้จากการตื่นของกุณดาลินีค่ะและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่คนคนนั้นตื่นขึ้นแล้วจะเป็นอย่างไรคือคนคนนั้นจะเป็นภาพสะท้อนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะและเราจะมีความปรารถนาที่ทำยังไงจะให้พระเจ้าพึงพอใจทำยังไงจะให้สักติพึงพอใจก็คือท่านจะพึงพอใจเมื่อเรามีความปิติสุขเพื่อเรามีความสุขนะเพราะว่าท่านก็สร้างเราขึ้นมาจากความรักและความสุขดังนั้นสิ่งที่ท่านอยากให้เราเป็นก็คือปิติสุขนะคะซึ่งปิติสุขนี้ไม่เกิดจากอะไรนะคะหนึ่งเราต้องอยู่ในสภาวะที่ปราศจากความคิดนะคะ thoughtless ในสภาวะที่ไม่มีอีโก้ซูเปอร์อีโก้เข้ามารบกวนคือ thoughtless อย่างสมบูรณ์แบบนะสองก็คือ surrender นะคะ surrender คือ zero ราบการกระทำทั้งหมดโดยการ surrender นั้นไม่ได้เกิดจากการถูกข่มบังคับหรือความกลัวแต่ว่ามันเกิดจากการที่เรา surrender แล้วเรามีความเบาโล่งผ่อนคลายและเราปิติสุขในความ surrender นั้นนะคะเมื่อเราอยู่ในกระแสของความ surrender ในความซีโรราบนั้นเนี่ยทุกอย่างเรารู้สึกถึงการปกป้องคุ้มครองและได้รับการดูแลและอยู่ในแพลนอยู่ในโฟลว์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมันทำให้เราเกิดความปิติสุขขึ้นมาภายในนะคะและสุดท้ายก็คือผลลัพธ์ก็คือความปิติสุขนั่นเองนะแล้วก็นี่คือสิ่งที่ท่านอยากให้เราเป็นนะคะ นี่ก็คือสารในวันนี้ค่ะแล้วเรามาฟังต่อในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เท่านี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะเจอกันพรุ่งนี้ตี 5:50ค่ะสวัสดี